Babsung buskanggo ang video phunongna thanglia chung thumbnail nugono sawaiman khana ang bo kokno sanane thangoi dong je thumbnail debor mana bunai khorok thumbnail bisingo khorokcha kharjak hne chung dongor tv news ni bising rogo kubangma channel nukha abongkha oborok ni himo bini mungka somandro bo news ni bising tui khanaka bo kharjak hinai Bangalore, Chennai, Kharjak hene khanaka o duitan bisingo je kono kaisa jagao tini kokha musi bo hakor bisingo khartung bolong bisingo khartung tui bisingo khartung bono naitugo karina nango haji bono jesagam naitugoi karina nango bahage buka bokhorok nukhana hi bokhorok abo thanel ni bokhorok yang tui phati thanga phati goi amsu marka bukhamo bo boro kharo yoknai haise boro kharo yoknai tini Bangalore tongnai ani video nai tongkhai jara Bangalore tongnai ani video nai tongkhai pori nai ungthung samung tangnai ungthung dukan nai ungthung gari chalok nai ungthung bebak norokno kaisa na request o borok nukhai bono romboi tini haise bo Bangalore thanga mungsa jagala bo samung tangoi tongna nangna haisi Chennai thanga mungsa jaga samung tangoi tongna nangnai hai angge bin baga mai koroi bo mai masa ya haisi kaham ka sinidi o borokno nukhangke romboi tondi Tripura patho de haisi o din kharoi tongnai bo bofurga bukhana bo tabo tam kharna nangka ha akol khuri charai tini jodi Chennai thanga hingke train bai thanga hingke flight bai thanga hingke train station o jodi chini borok ke bo nugoi tongkhangke o borok no bono romboi tini ta phiok de haisi jodi flight bai thanga hingke airport o an koi khorokcha tongo nung to an video naikhai nung nuknai nung jodi nukhangke bono romboi tondi call khaidi anafano call khaidi tei Jin Tripura o kubang mango tongo news channel tongo contact number rijak direct call khai haisi bono ta phiok de bo busuk kunao kharman obosi busuk kunao kharman bo koidin khar tongoi man bo omono omha borok no bobuti prasa hino jodi bin khao kicha suk chongkha hinke chini bukung barase ne kicha su ansu kanke bo osuga pura bukhamo ha borok ni bokhorok phatiri oi bokhorok obo yang tikak ok kalai thanai bini haisi omsuka buda bukhamo chini ti prasa chini bukung bara ne bo kicha su maya hamjak mane jinis tongkhakai bo buda bukhamo sukai phikung busak bumasing buoi bokhorgo sirisu bokhorgo onsul latha kotor be bokhorgo rike o bokhorok tamnai sadi ha o bokhorok chin kaisa pokra ayemo kok thanai blemo chini borok hinai kijapano maya unglia da o bukhao kijapano kha samane phailiya da hamjak mane phailiya da nini buslani soman nini bufayni soman joto 15 বছর ni charai rokomo boroni thane busulai understanding phaigana obo kono bul khaya hamjak manise manui khogya ang pelo bosaka susi nawoi tongya kebone busajungno romphra oi tongya ro temi onsuka bhaikle boi mankha no tini bono manja khainga bono bo boi nai di mahila tha kotor bai bokhorgor oi nai di tini bo asu juan kotoma asu phan ganang bono bokhorok bukhana busu phan khe lathabe bukhana mo je bokhorok se kereo teroi thana nangma jat de chini pokhra amo jura hayo bo kaisa omo se keple thangka haise bumsu phan ke bukhana tabukhai bo babsong chini o takhuk thanel ni belai serious matter abono nugoi bo tabukhai bo Tripura si tongmalia bo Tripura si tongmalia bo kiri jakha om sungoi thaka
आं जेल थांनाय आं रमजांनाय आं बुजांनाय दाबो दासि हा दाबो दासि bo khoroksa nini takuk chung bukung barangke chung bebak na takuk bukuk nung bono kaham ka bujong ma kamu nung bono kaham ka sawe rohai ma kamu nung dara hisabe nung bono thapra phungni phungta phari rohai ma kamu nor tau charai ko ei so benai nung khoroksa okra borok to nung kaisa samasdar borok okra mane no nung haike bumani bin right barbat bin life Saimia bo recover udang no udang ya. Bini life to nung barbat khari ka. Bo bahai kle thanai bini bo bisotto tabo. Ham thang mane pore phano bini aborok le o kaham phuru ne hai unglak tai hai si. Kaham phuru ne hai tai unglak nung barbat khari ka bono. Bini nukhung no chaluk tongnai bo. Bin bufa nukhana musa khlaimia bin bufa bo bin bumani sahara bo khoroksa bin bufa yang tongo chikonsa khoroksa gorib chugya borok nogor rang puisa income khlainai kuroi nung bini pura family no bo sakbai thangno nung pura barbat khaibreri kanu nung hai borok no manja kangge sakang no bo haikeno soprang naina nango nono bahai kela tha kotor be bokrogo boi naina nango nung hai borok ni gyan koroi borok no hai che borok ni gyan koroi te bini yong hinjak nai okra bini yong singa busu okrang khana teni khoroksa charai na otoke bahke bui ma khana rok o maya jinista hamjang mane jinista norong thani kurui da norong thani phailiya da mo tini khoroksa borok ni busala no norong bisna botok hospital botok khigale to nika bo khorok kakri oi phikung phatiri khunju phatiri tini jodi bo musasu ngoi thanga angke bini janni dam noro ri damano bini langmani dam ri damano noro Pebandini uyong di puzale tabo bo chala kok sai tong khai ang dus kore hima ya puzana bo bine bo dus tong hai dus tong dinor asuka buka ang paitha go bono sanamu sungu bono je jaga nukhan kai please khogoita tondi oba ani takhuchi oba ani jaiti si hine bo khorokcha borok ni buslano bahikle toni khandor bo nugoi man khana oba ani darasi ani kakasi ani mamasi hinoi kebo chari oi khani oi ta tonodi chari khani oi inform khaya ta tonodi norok majrao norok bo berjang haiji norok bo berjang nai norok bo yoglak jodi bono chari khani toni kai ang obono haino hai sao Bangalore tongnai pori tongnai dukan di tongnai gari chaluk tongnai restaurant no samtang tongnai bebak jani alada job khlai tongnai norok jodi bono nukhain kai loge inform khaidi chennai tongnai rok bachin borok tongo inform khaidi bono romnai ahena thango romboinane borok tongnai haiji o borok no phio kangkeng lak bo tabuk yok khain kai bo haino hai loyungnai bo bono dalbu tichari na nango bo hai borok no udang gurri tinungya bini sahos bari na haiji bukha tornai an kebo kuno khlai maya hene bo wansongnai nara wansu de salchandin busala no bunai bo an busajung no bunai bo haisi omhai borok no dalbu tichari na nango nor tiar tongdi bono nukhain kai contact khaidi news channel number kubangma rijak tongo dongor tv sarang chati kok tripura kubangma rijak tongo contact khaidi asongo tek bisi kok salia web song belai hambai